Everything don cost. E no easy for this country. Everything don cost. Son of Prophet, good morning. This one wey you dey para this morning again, wetin dey happen now? Ehen now, everything don cost. What? Everything don cost for this country. Now, to survive for this country no easy. Funke! To survive for this country, e no easy. Everything don cost. Oh my God. Now go market. How much be pepper for market? Jesus! For your area, how much be tomatoes? Funke! For your area, how much be onions for market? Hey! To survive for this country now, you must be a rich man. Chai! Everything don cost. You know say, oh, even to die dey very, very expensive right now. Listen to me. E get one young man, he say, oh, he don tire for life. Say he wan commit suicide. What? Okay, make he go buy sniper. Sniper wey he dey buy one 120, and he need about three to die. Now, he go to go buy am day before yesterday. They tell am say one sniper now na 2,750, and he need about three to die. How much you wan gather to take go kill yourself like that? Everything don cost. Exactly. To die for this country dey very difficult. Listen to me. Somebody say he wan die, he wan go buy rope. Rope wey dem take dey commit suicide now, him sef don cost. Everything don expensive for this country. Listen to me. Even the change wey the government promise us, e go dey very expensive for them to even deliver am to us. Yeah! Everything don cost. Nigeria, make we get sense. Everything dey rise. This country no dey obey the law of gravity wey say what goes up must surely come down. For Nigeria, anything wey don go up don go up. Everything dey rise like Ijebu garri. Everything don cost. If we wey dey survive for this country, we na legendary. Everything don cost. Yelele.